Oke, kita buka bersama-sama. Sendiri aja. Nih, si cepat. Pengiriman cepat. Order hari apa ya kemarin? Hari Jumat, hari Minggu udah dapet nyampe rumah. Kita buka aja langsung ya. Saya penasaran report ini gimana isinya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, tuh, set. Kita tarik. Oh, ternyata double. Tuh, masih ada kardus. Oke, kita singkirkan. Sling. Kita coba lihat isinya. Isinya masih ada tasnya lagi tuh, packingnya masih ada tas lagi satu. Nah, ini yang buat ngunci HP ya, bisa ditarik tuh, ya fleksibel, kenceng juga sih, lumayan. Set. Oke, ini satu bungkusnya. Nah, ini kakinya kita lihat gimana. Kakinya seperti ini ada water pass. Oke, kita coba lihat. Ini ada water passnya. Water pass ini buat lihat keseimbangan ya, di kamera kita udah imbang, bagus apa belum gitu. Ini ada pengunci, ini pengunci holder dari kaki. Ini pengunci settingan. Nah, penguncinya di sini. Tuh. Set. Kunci jadi kenceng. Nah, ini nanti pasangnya di sini. Oke. Kita pasang sekalian. Dah lurus. Ini pengunci goyangannya ini. Oke, coba kita kunci dulu. Ini bisa ditarik. Ini kunci per kakinya lumayan sih. Ini juga nggak terlalu tipis, maksudnya ya, dengan harga yang termasuk saya murah, materialnya juga lumayan bagus lah, recommended. Saya perlu juga. Oh, ini tinggi maksimal, ini tinggi minimal. Kita coba tarik maksimal berapa, semaksimalnya. Set. Ini buka ya, tarik, kunci. Kalau udah full kunci, buka, tarik, manjang sampai full, kunci, tak. Ini kaki ketiga, buka, tarik semuanya, set, kunci, stop.